benmi te tan cam a thei hlah. Sahla hrekkhat kha a rung tla ih, neta ih a tangmi cu kha Jesus ah khan J le E le S kha thli in a tla pang a ti. Ziang lawng tang le cu US lawng tang a ti. Us only timi a tang a ti. Midang ziang siar lo, midang ngaihsak lo, va biak ding khalah ruat lo, va kom ding khalah tlak lo, kha biak thlarau mi lo pawl ti. Mah lawng thlarau mi le thei tuk ah rete mi hnong rero pawl kha, Jesuh lawng ka ṭan, thutak lawng ka ṭan um rero kha, us only si awl te. Doctor Ian Sai nganmi maw? Ka phuah lo. Ca nganmi. Us only ah tang. Curuangah kan ralrin ṭul a ti. Christian pawl hi Pathian kha sang bik ah kan pastor lai ah, thinglamtah hi a tung le phei um ti aw. A tung lam kha sau deuh rengreng. Pathian le kanmah kan pehzom awk ding hi a sau deuh rengreng ding si. Zing tinten devotion kan nei ding si. Devotion tikah rau kan khawm ding, kan sungza ten ti kha Laimi pawl ih devotion kan theih dan a sual cawk a ti lai. Sinain individual personal devotion kha a thuk sawn. Nikhat ah thawhlam suncaw zanriah vei thum tal ei lo in kan nung thei lo. Kan thlarau nunnak hna Bible cang khat te tal, ta lo le hmai khat te tal. Cumi ka sa her tuk ih si kei thiam lo cing ih, nei lo cing ih, thei lo cing ih. Zinglam khami devotion tuah ta lo in cu sun ih vui kha nuam aw lo si mai. Kha. A tunglam ih kan tlaksam le cu a phei lam a rak sau zet thei. Thinglamtah kha mawi lo zet cang thei. A tunglam kha titak ti ding, a phei lam kha sau der der ding. Fellowship e, luhmuh zi e, ta zi na zi e, development e, ti lawng kha feh thei. Leilung tlun huap in kan rel a si le, Doctor Enno in lecture an pek mi si. Ecumenical le evangelical timi kha, ecumenical pawl cu a phuaisin uar tuk ih khi thinglamtah a phei lawng kha sau liar ti. Tapung tiang kha letnet pawl an va pek ih an va ṭaihpi an va do. Khatiang kha an ṭuan ih an ṭuan dingmi cin le ri tiang an va luan deuh maw a ti. Evangelical pawl in le khai a phei lam kha, mai fanu, mai fapa kha pawl dang a si ve ten zoh nawn lo. Maw? Mai kawhhranpi pawl lawng kha a tunglam lawng, lawng lunghmuh zi thupi lo. Zinci hmuh kha thupi lo, miphun duhdawt ta cu te ti tung lawng lawng an feh ti. Kha tikah an hlo ve, phei lawng a feh an hlo ve. Curuangah an kir sal ih a phei pawl kha an kir ih, gospel lam, Pathian biaknak lam kan thlauthlak si lo sawm ti an rak kir a ti. A tunglam pawl khal in hi van lawng lawng kan thleng tum ih, Babel lungdawl bangin kan thleng tum ih, Pathian in nunsimnak an nei ih kan ṭhangso lo si lo sawm an ti, lunghmuh zi malte an ṭuan ih a tawkfang ah kan cang a ti. Tu MBCGS a ṭuan tikah kha Southern Baptist pawl a ko in nasa takin hna a ṭuan. Theory in zirmi a takin na hmang sia ci ka lo uar tuk ka va ti, a zung khan a ko tawk. Theory lawng au lo, ka lawng, thli lawng in cumi a ṭha ti lo. An nunnak in nunpi, balance ka uar ngai. Na saya lakah zo na hngilh thei lo, na saya cu sa en lo. A lecture tla tu tiang ka mitthlam ah tu ca ka siar ciamco ih, sa en lo in rak zirmi pawl hi mi pawl si ka ti. A ṭongmi pawl ka memory ah hi thluak hngilh hmang zet ka si nain maw? Ka sim duhmi cu Epaphroditus hi burden, khi Pathian thu ṭhang lawng si loin kawhhran ih burden. Deacon siseh, nubu mino committee kan zate in kawhhran ih kan ṭuan dingmi hi kan burden a phurtu kan si ahcun Pathian lung a tongtu hnaṭuantu kan si ding. A netnak ah Epaphroditus hi Philippi kawhhran hrang khalah thluasuah an donnak ding ih pumpetu a si. Paul thi lo tein Philippi bomnak ruangih a hung dam sal le Pathian hnaṭuan a peh theinak khal kha Epaphroditus ruang a si. Paul hrang khalah thluasuah a si, Philippi kawhhran hrangah thluasuah a si, Tuihsun nang le kei Christian thuanthu hrang khalah mi thluasuak si, the blessed Christians. Nang teh, nangmah ruangah na innsungsang in thluasuah an dong maw? Nangmah ruangah na committee in thluasuah an dong maw? Nangmah ruangah na kawhhran in thluasuah an dong maw? Nangmah ruangah na miphun in thluasuah an dong maw? Nangmah ruangah na hrin na hnam pawl mithmai ṭha an ngah maw? Epaphroditus hi ziangtluk ca a thiam timi Bible in a ngan lo ih, ca thiam kha si lo men ding. Ziangvek phun u a si, noble tribe a si ti kha Bible in hmatan a ṭin lo tikah phun te nau a si, hrin hnam te nau a si, tet tlak lo a si. Phun u ka si, bawi phun ka si, hngal tlak nei lo. Asinain Epaphroditus hin Jesuh a thei, salvation. Pathian a ṭihzah, nun thianghlimnak a nei. Balance hankhiat mi zetin an nung ih, kawhhran ih hnaṭuan kha, keimah ih ka phurh lo ah, a phurh. A lo sawm duh kum kan thawk. Meeting a um. Kei ka va tel lo ahcun mi an mal tuk pang ding, ti cio uh si law. Lungah pek ding um. Kei ka feh lo ahcun an ṭuan thei lo ding, kan hlawhtling lo pang ding, ti uh law. Pek ding a um. Ei, kan innsang ih kan thawh lo ahcun kan tlin lo pang ding. Kha vek lungput, kawhhran ih burden hi ka burden a si, kan family ih burden a si, na ti ding, ka ti ding hi. Faithful member, faithful Christian kan si ding ahcun, malsawmtu hmasa Paul in Epaphroditus khal lungawi thu a sim ih, Philippi kawhhran khal lungawi thu a sim. Ka lungawi zet, ka lungawi zet kei tla. Pathian in kawhhran ṭha zet in pek ka ti, ka lungawi zet. In duhdawtnak hi a phu lo. Tu Bible ah ka ṭulmi hnak ih tam sawn in pe a timi hi tuizing ah thlacamnak thawn, thla ka cam ih ka mitthli tla. Lungawi zet. Member zate parah lungawi zet. Khuakhang laireltu upa pawl tlunah tla lungawi zet. Ka ṭuanmi le in duhdawtnak le thlatin in zohmi, kumtin a phunphun in in zohmi ka ruat ih ka bawk hmun a tho. Kum cem ve dingah motor lei nan ti, motor lei ding hi tu ka ṭih nasa. In pek fawn ih ka lei lo le kum tluan sung le cu sung men in ti ve ding a bang sa. A lak duh lo nan ti men ding ka phang ve fawn. Motor ka van lei ding cu kan tau, ka va tlak lo ve. Lungawi zet. Paul ih ṭongfang ka vun ṭong ve si le. Hihi kan kawhhran in Pathian hmaizoh ih kan tuahmi si sunglawi zet. Lungawi nasa, kan innsang zaten kan lungawi zet timi te kha hmailam khalah miphun le hrinhnam le thleidannak ah um loin Kawlram, Lairam ih kan background le kan kawhhran le kan denomination zianghman ruat nawn loin hitawkah Khrih ah pumkhat kan sinak kai hnget in balance zetin kan feh pei, burden kan phurh tlang pei, blessed thluasuahmi kan si tlang ding. Culawngah CCBC ṭhangso ding, Pathian ram karhzai ding, Pathian min sunglawi ding, Pathian in thluasuahnak kan sak hram seh. Amen.